Opportunities, I would fix websites and use my phone to access and work on them. Dort, weil es Computer, Internet und alle nötigen Voraussetzungen gab, selbstständig lernen und mein Wissen erweitern. En arrivant ici, dès ma 3e année, j'ai commencé à travailler comme laborantin en informatique. Incluso los editaba usando el teléfono. Después de venir aquí, empecé a trabajar como asistente de laboratorio desde el 3er curso. 어릴 때부터 IT 분야에 관심이 많아서 기회가 전혀 없었음에도 불구하고 في شبابي أنا كنت أعدل المواقع الإلكترونية وحتى عندما لم تكن لدي الإمكانيات كنت أستخدم الهاتف لتعديل المواقع. web teknolojilerine yakın oldum çünkü bu beni birçok başarıya ulaştırdı diyebilirim. Çünkü bu dönemde örneğin birine geldiğinde жаш кезимден бери эле IT тармагына кызыкчумун. Ошо жаш кезинде эле сайттарды түзүп, мүмкүнчүлүк жок болсо да ошо телефон аркылуу пайдаланып. В молодости я занимался созданием сайтов, даже когда не было возможности, редактировал сайт из телефона. Когда я приехал сюда, с 3-го курса начал работать лаборантом. Yoshligimda saytlar tuzardim. Imkoniyat bo'lmasa ham telefon orqali saytlarni tuzatib yurardim. 我對網頁技術特別有興趣，因為呢啲技術帶領我去到好多新嘅地方，可以咁講。尤其是依家呢個時代，